Waduh teman-teman. Aduh guys. Dan lihat ada apa ini kok nangis sekali gini. Rokok mau pasek? Waduh, tak ada rokok ya. Ya lah dia. Bapak. Menang. Oh ya. Lejok tunan aku. Ya. Mungkin marep sadranan nih. Iki pancen gawat iki. Gawat iki tadi. Banyak tren nih. Hah? Betul gawat. Kalau paling kurang itu nanti kelak orang. Kamu orang belum di ini di dalam. Ini saya ini kak ini ngadepi demo. Iya le, aduh le. Masih nanti dipakai kono masih nanti. Romo. Nak kesudahan 6 juta setengah lebih lagi. Sopo ya. Pak. Pak. Oke, siap. Oke, siap. Siap. Semangat, Pak. Ayo. Semangat. Ora iso ngadeg ya, Pak? Ngadeg. Ngadeg. Tapi lho gelem ngono ya. Kita mau piye? Kita kan teman kok. Teman itu Kok badok oh biasa aku. Sawan miras omah numpokke apa-apa ki sapa nak ra aku kae. Yo ora aku barang ngandel kae iki. Belajar kae. Iya. Berapa? Deloken kono munggah. Alah. Iki natap lho kok. Ganteng, guys. Wih. Ngeri. Sesat mantap ini. Ini tanpa keluh ya. Ganteng. Wanjang banget, guys. Sapi unik ini. Tanduknya ngering. Harganya itu. Ini biar kuning. Tangan masih kesempit. Wih, lucu. Ini kok. Ada 3 ekor ya. Tanduknya sama ya. Itu kalau ditaruh di tembok bagus ya. Bagus kan. Mungkin harganya melebihi harga sapinya. Betul. Keren. Oh, hidungnya sampai sobek, guys. Hidungnya sampai sobek kok. Akhirnya berdiri, guys. Harganya jadi naik ya, karena berdiri. Belum deal. Kalau kan ini diputui iki lho. Gitu. Wis krungu. Aku jenenge kok dhewe kancane kono apa? Ora iki kok batik kowe. Aku le Yo blane sama bebret kantong aku iki. Ora. Iki
tapi jumul. Jumbo Pak, sekali. Mantap. Iki kondisi ngelak. Apa di kompor iki piye? Terus nang pasar Pak, sing kombur. 3 juta. Luar ngarepe ya. Oh, disudut sak anu ya, Bu. Hah? Disudut sapi. Oh, ini Pak. Oh.